Good evening, akuluakulu. Pano ndabwera ndi nkhani ya George Kasakula ndi zonena kuti iyeyo waziona ndithudi wakumana nazo chipatalo chotulukira ndi chimene waonetsedwa officially ndithudi kumubbalamutsa kwa MBC kuja kunena kuti yaumapo yako basi. Inde tinangokuyimitsa koma panopa yaumatu kumakambaso kuti mesa adamuchotsa kale ndi inu mukambaso zitino kodi. Itifotokozetu motere kunena kuti George Kasakula ndi zone kuti tikumudziwa bwinobwino kuti ameneyo ndi ndani. Mkuluiru ndi zoti anatenetsedwa kuti akaonekere ndithudi pa board ya human resource komanso ndi kuti administration committee kumenekotu ndi ku MBC. Wireless ndi TV ya boma muitaneni basi George Kasakula tikufuna mubwere mudzionekere kuno ku human resource itu department yomwe imayang'ana makamaka zogwira ntchito ndithudi ku MBC kumeneko mudzionekere muli ndi mafunso oti mudzayankhe basi itu ndatapita kumene kuja kunapezeka zonoti amuzizono rokhe chabwino basi papa mukhoza kutani mukhoza kunyamuka kumapita tathana nanu tizakupasambeni zotsatira za meeting yathu iyi. Kodi amakambirana zotani menemo amafunsa mafunso otani sitikudziwa. Now kwangopezeka zonoti leroli basi tu body ija ndi zotino yalengezano kunota sopano apapa inu ya George Kasakula takuchosani ntchito kuno ku MBC. Sinunso kugwira ntchito ku MBC mwachotsedwa ndi ntchito ndithu kuthotholedwa ndipo mone chipata chotulukira khomo ndilo mukhozo mapita kwanu kamuzi kapanga chani koma ndi zoti anu atani yaumapo. Kumafunsabe kunota ndi zokhala bwanji kumfunsa George Kasakula watsimikiza kunoteya ndi zoonadi ndi zoti ne atana andichotsa ndalandira chikalata chonena kuti ndachotsedwa. Nkhani zake akunena kuti andichotsa chonena kuti ndimapanga practice partisan. Partisan ndimaonesa mbali imene ndimagwira ntchito kuchani kwa MBC nthawi imeneyo ndinaini mbali ina yake imene ndimaonetsa ndithu maonetsa kuti nengwa mbali yakuti mwanjira iyi pajarife pano timangoyiphedula tosatinso kuti zomazembazemba mwanjira iyi amaonetsa kuti yeyo ngwakongelesi ngwachakwera amajira chakwera pamene pachapa mamaonena kuti agwire ntchito ya TV manager yomwe kunali kufalitsa nkhani zaboma. Maoneti nkhani zaboma la Malawi osati nkhani za MCP. Maoneto pamene pokusiyana kwake boma loyendeli matsogozedwa ndi chipani cha MCP komano munali zinthu zaboma zomwe zimachitika. President apita chakwera apita kukapanga zakuti TV ya boma ntchito yake nali imeneyo kulusa nkhani zimenezo komano osati kukhala pasi ndikukoza ka program kati mvetse basi ndi kumapezeka kuti kumunyoza topita muthalika ankhalamba imene zikangogona chani kabambe yonso ndi fraudster chani mbala ya chabezabe imeneyo ayiso nkhani sinali imeneyo osati kukhala pamene basi matukwana anthu ndita zinzaoti zakuti akaita mpeka sambo kaya azina ndani kamati kamvula kaya wina wake uja amapezeka zoti amangogonanso basi amaoneka ngati basi kuti analumidwa ndithu ngati nditi genete timene timati matsetse fried imene timapangisa kuti munthu azingogona amakamuoneka timaso taketi ngati akungogona osati kumakhala pasi umamenya mapropaganda amene paja. Ntchito inali kuonesa zonoti kutumikira boma nene zinthu zambiri kodi kaya ndi ku Central Hospital kuti nkhani zotani zimene zikutuluka kumene nkhani za boma muchitika zotani mboma munayi ntchito zambiri zimene MBC imayenera kumagwira. Muzipatala zaboma muli zotani kaya ndi maskulu zikuyenda motani madepartment aboma zikuyenda motani nkhani zimene zimayenera kumaulusidwa ndi zimenezo nanga president vice president akuyenda motani anali busy ndi kuti kutani menya mapropaganda pamene pacho menyera kampeni chakwera partisan. Partisanship ndi kumachita kuonesa kuti awawa ndi basa awandi achani awandi akongelesi chonsecho amenera agwire ntchito ngati ma civil servant anthu amene analembedwa ntchito kuti agwire ntchito ya boma ndithu yotumikira Malawi osati kutumikira chipani. Akulu eno mukambaso zotani kodi mesa kodi amene anamuchotsa kale kodi mubweretsa nkhani zamakedzana bwanji. George Kasakula sanachotsedwe ku MBC anayimitsidwa takuyimitsani panopa tidzakwirana ninso ngati mufunikira mugwira ntchito sizoti takuchotsani takuyimitsani kaye pakanali pano ku MBC kuno ogwiriziraru ndinu amatero acting director ndinu George Kasakula pitani ndi kuti mukatani mukapumule kaye tiona kuti tipanga motani sanamuchotse
chifukwa tu tikati tipite ndekuti ndikalembedwa ntchito ka ku MBC kumene kuku ndizonena kuti munthu uja akapangidwa appointed amakhangatinso ndekuti no akasaine contract akasankhidwa ni mtsogoleri wa dziko iwe unofuna ukagwira ntchito ku MBC kumene kuja amakhayindo asankhidwa ni mtsogoleri kumene kujaso ndakakuyenera akakwaniritse zimene ntchitoyo imakamba akuyenera asaine contract mgwirizano ndikhala ndikugwira ntchito kuno ku MBC kuchoka chaka chakuti kukafika chaka chakuti George Kasakula atasankhidwa ndi chakwera kumene kuchana akasainaso contract imene imaonetsa kuti no George Kasakula amene ande kuti no akagwira ntchito kwamba mu chaka cha 2024 kukafika chaka cha 2027 contract yake imaonetsa motero sozoti pano pamene akhala kugwira ntchito ngati director wa MBC komano ndekuti anachosedwa komatu ndekuti iye anayamba kugwira ntchito osati mu chaka cha 2024 so yeah anayamba kugwira ntchito mu chaka cha 2021 ngati no director general wankulu wa MBC koma ndekuti anadzasaina contract ya nyuwani mu Juni chaka cha 2024 sunduzo zinaenda bwanji 2021 yonseyo akhala kugwira ntchito pa 22 23 24 akasainaso contract ina kodi kapena mwina maye kumeneko kunali nkhani zonoti mwina mwina apange expire contract yo ndikaya masaina kaya mwa ukati ali cholinga zonena kuti azakhala kugwira ntchito kwa zaka sizo zoti zimayenda motani kumeneko fande kuti ngati anadza banga contract yake kuyamba kaya mchaka cha 2021 kafika 2024 ndikaya ndi 4 years kaya zimakhala motani makai zimene zozo sitikamba tingokamba nkhani ndoti iye amene okhala kugwira ntchito koma kafika ndekuti chaka cha 2027 koma ayi ndithudi amene uzapezeka zonena kuti no wachosedwa ntchito nkhani yake mukuziwa bwinobwino amene afotokozera partisanship akuti iyeyo ndizonoti amakondera kodi amene ampanga chipongwe fadi khozo makhala kumanena kuti iye ampanga chipongwe munamvako zonena kuti achosa ntchito koma achosa ntchito mwa chipongwe pali zinthu ngati zimenezo sasana achose ntchito bwino ya apite ku ombudsman akadandaule kodi George Kasakula anchosa ntchito mwa chipongwe akunamizira zimene zizi kapena ndizoona magayi tisachitopita patali takhala kumaonera zima programs zawo zakuti timvetse zimene zizi basi tukhala basi tukagulu ndithu ka akuluakulu basi ndithudi kukhazika mimba zawo basi ayenepo basi tu ndikupezeko zono tikuchena matayi kusita ndithu majekete bwinobwino zabwino zijazi ma microphone pamenepo basi makamera abwino ma AC kamphepo kayaziyazi pamenepo kumakambirana na zotani iye ayipita muthalika ni mgogo amene amangogona azikangogona amene asakhale president kubweranso kabambe ni mbala ya chabechabe isaloledwe kuti noitani tikhale president president koma chakwera tikamvotere chakwera kampeni iri pamene padza osati chabwino koma note chakwera mukamvotere faja zakuti koma mukamvotere chakwera ifapita muthalika ndone oti ndi nkhalamba azikangogona dziko lidzikayendetsedwa ndi mageto ndi muthalika sachipongwe zidzapakapita muthalika anafika level yonena kuti kupempha mpakana uja wina wake uja amati director analindani amati Daudi Suleiman munthu amenenso ndimarokamba sora amene imoti sankalandira madandaulo sankazona zimenezo kundandaulira zono taonani munthu akundinyoza kuphwanya malamulo romesa mmatsatira malamulo ino chanzantsane ayi ndithu sapangapo kanthu mataoneka zinthu zinayi zakuchipani kodi amene ujayi tengani kuti ino akunamizira uyu George Kasakula kumochosa ntchito pa zifukwa zimene akunamizira chachonse chimene timapanga zomwe timadzala ndi zimene timakolola ndi amene walandira zomwe iyeyu anafetsa ndithudi akuti